E, ni bula, ni bula. Bonjour. Guten Morgen. Aloha. Ni bula vinaka na veiwekani o ni sema tiko mai na bogi ni siga nikua, se yakavi, se mataka lailai. E, vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, vei keitou qo e Amerika, se qai 8 tiko na kaloko ena mataka lailai. Yadra vinaka mai Kali, Vuloko, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena mataka nikua. Me vaka na kena biuti kani na porokaramu, keirau na sema sara tiko nikua ki Varanise. Ena dua na tauni ena vualiku kei Parisi. Sema tiko mai kina na noqu marama vulagi ena siga vinaka nikua, o Ofa Vuto Seuvou. Au kila ni vuqa vei kemuni o ni na vakamuria tiko mai na nona porokaramu, na yaca ni nona porokaramu na Noqu Vuravura Lailai. Au sa dau tekivu vakamuria tiko mai na nona porokaramu ena vica na vula sa oti. Kau mani nanuma meu sureti koya me mai talanoa tu ena noqu ivatavata me baleta niu a sureti ira tiko na marama mai Bolatagane me ra mai talanoa, me ra mai talanoataka na nodra gole mai vanua tani, na veika era vakauqeti ira me ra tekivutaka so na nodra bisinisi, so na veika ni vuli era cakava tiko, na nodra cakacaka, kei na veika era lako curuma tu ena vanua tani, e yawa mai Viti. Sa mani keitou gade i Ireland, keitou lako sara i Scotland, keitou caca wiriwiri mai England, nanoa, e tu sara tu mai Jamani. Ia nikua, sa na mai sogosogo tiko na marama ni Matokana, mai Ono-i-Lau, ena yasana vakaturaga o Lau, vasu i Soso na Ceva, mai Kadavu, o Ofa Vuto Seuvou, me sa na mai sogota tiko na neitou porokaramu ni Vula i Balolo Lailai. E toso totolo sara tiko na gauna, qo sa Vula i Balolo Levu. Au sa biuta tiko yani na itukutuku me baleta na noda vula makawa. Levu na gauna eda dau, vaka da sa guilecava tiko so na itukutuku makawa vaya. Ia dau marautaka na itukutuku vaya, dau wasea vakalevu vei keitou na veitacini ni vale, o noqu na marama tinaqu, marama ni Nukunuku, Tavuki mai Kadavu, marama dau taleitaka o koya na veika e tu e taudaku ni vale. Marama dau teitei, marama dau kila na wai vakaviti. Qai dua tale ga na nona dau kila vinaka o koya na veika me baleta na veika e tu vakavolivoliti keda, e. Me yaco mai dua na vula vou, sa raica sara o koya ni sa se toka dua na senikau. E, sa kaya o koya, o, na vula qo tou kua ni kana ika kina, baleta qo na gauna era gaga kina. E, na gauna ka vaya au sa dau rogoca tu niu sa ka lailai, e. Na gauna au sa yalomatua mai kina, au sa qai raica tiko, ai, e dina bagi na veika e wasea tiko nana. Ko gona kina au dau marautaka na noqu porokaramu vaqo ni wasea tiko kina e so na veika vaya. Ia qo sa sema mai qo Ofa, ni sa tiko tale ga e so na veika vakavanua e sa tekivu wasea tiko mai o koya vei na nona porokaramu. Ko gona kina au marau ni vakaiotaka o koya na nona, noqu kerekere me sema mai ena noqu porokaramu. Ia me vaka ni marama tiko ni Ono, au sa vakasaqara mai qo e dua na sere. Me da laga sere mada ena mataka nikua. Au sa lai kunea mai kina na nodratou sere na Noqu Yanuyanu, e. Eda na sarava mada na sere totoka oqo. Kevaka e so na turaga, marama ni moce era sa lutu tiko nodra moce, sa kerei mo ni yadra mai. Baleta sa tekivu laga yani qo na nomudou sere na wekada mai Ono, e. Ia, vaka vei au na sere beka qo e a laga e dua na soqo. E levu tiko na veimataqali sere, au taleitaka na sere qo baleta ni ra laurai kina o ira sara ga na wekada mai Ono. E, o ira so ra laga sere tiko, so na turaga, so na marama, so tale ga na luveda lalai era tiko kina. Da na marautaka vata na sere oqo. Ni bula, ni bula vinaka. E. Right. Isa, malie, malie. Rogorogo vinaka dina na sere, na Noqu Yanuyanu, na sere totoka me baleti Ono-i-Lau. Eda marautaka vakalevu, e levu na wekada, Jona Tuinabuli, dou bula vinaka, bula vinaka Steve Murphy, vei iratou na wekada mai na Yatu Lau, au kila so beka vei iratou tu cake sara tu beka ga ni laga tiko na sere ya, e, vinaka, vinaka vakalevu, na sema mai, au marautaka na nona sema mai qo o Ofa, mai Varanise, me rawa ni keirau mai veitalanoa tu ena siga vinaka nikua. Ofa, vakabula mada mai vei ira na sarasara tiko yani. Ni bula vinaka saka, Doctor T. Ni bula vinaka vei kemudou na noqu matavuvale o ni sarasara tiko mai, vei kemuni na noqu itokani, na noqu icaba, vei kemuni na lewe ni vatavata vinaka o noqu vuravura lailai, vaka tale ga kina na vatavata vinaka oqo nei Doctor T. Ni bula vinaka saka. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai Varanise ena siga vinaka nikua. Sa vica tiko beka na kaloko mai na nomuni tauni, Ofa? Sa veimama ni 5 ena yakavi ni siga Moniti i Chartres, France. Sa dina, ya, na yaca ni nona tauni o Chartres ena vualiku kei Varanise. Sa vica beka na dede ni nomudou sa tiko mai Varanise, Ofa? O turaga na watiqu se tiko i ke, sa ka 10 ni yabaki qo, o yau sa qai ka 3 ni yabaki noqu tiko qo i Varanise. Sa dina, sa dina. O, totoka sara ga, e, na gauna o na qai vakamacalataki kemuni kina, o na qai tukuna se cava sara mada sa biu kina o matokana kei na yanuyanu o Moce, mo dou sa lai tu sara i Varanise, e, totoka, totoka vakaoti. Vinaka, vinaka na vakabula mai, keirau mada ni o vakamacalataki kemuni mada, na nomuni koro, nomuni koro ni vasu, kei na vanua ni a susu kina. Vinaka, Doctor T. Na yacaqu, mo tekivu mai na yacaqu, Doctor T. Na yacaqu ko Mouga Ofaatu Kitoga Vuto Seuvou. Au vakayacani vei na noqu nau, na tina i tamaqu. Na yacaqu e bale tu vaToga. Kevaka meu vakavititaka, e vakaibalebale, loloma yani ki na delana mai Toga. Kena vaOno, se o dai, kena vaPeritania, Love from the Hills of Tonga. O yau dau kacivi tu ga na Ofa, baleta ni sa rui balavu na yacaqu. O, totoka. Au vakawati ki na koro vakaturaga ko Nasau, ina yanuyanu totoka ko Moce, ena yasana vakaturaga ko Lau. E dua na luvei keirau na yacana ko Lola Seuvou. Vosoti au, na yaca i watiqu ko Jone Seuvou, na luvei keirau na yacana ko Lola Seuvou. Ka keitou tiko voli qo i Varanise. Na noqu vuli, Doctor T. Donu. Na au tekivu vuli mai na kindergarten i Gospel Kindergarten i Samabula, kau lai kalasi 1 ki na 8 i Veuto Primary School i Nasese. Mai Nasese au lai biu sara meu lai curu i bure ena ruku ni veidakua i Adi Cakobau School. Mai na ruku ni veidakua, sa nanumi tale meu lesu tale ki Nasese, meu lai vuli i Suva Grammar School, kau lai fomu 5, fomu 6 i ka. I Doctor T, na vanua tale ga oqo au lai sotavi tamai Lola kina, ka tekivu i kana ni rau veitokani. E, sa totoka, totoka. Raica, vakabula tiko vei ira kece na gonevuli era vuli mai na kindergarten mai Gospel. Au kila ni levu na gone era sa tu qo na veiyasai vuravura, e levu era tekivu mai kea, e. Dau levu na gauna dau cakava noqu porokaramu, Ofa, au dau tukuna tiko. Meda dau kakua ni guilecava na noda itekitekivu. E, sa ga na itekitekivu vinaka ya mai Gospel, sa qai gole vei Uto, sa qai gole na ruku ni veidakua, me Adi Cakobau, sa qai lai vakaotioti tale e Suva Grammar School, e. Totoka vakaoti na nomu wasea mai na nomudrau sota kei nomudou ta, kena ibalebale na baravi ena sese ya, o na sega ni guilecava rawa, baleta na vanua ya drau a veitauriliga kina kei na turaga mai Moce, se vakacava? Io, io, io saka, Doctor T. E, sa totoka, totoka. Vinaka. Vakabula sara tiko vei iratou mai Delimokotu. Totoka na veiqaravi kei na veisusu ena vuvale totoka ni Ofa, vaka tale ga kina na porokaramu oqo koya matataka tiko koya na Noqu Vuravura Lailai. Dua tale na ka au raica ni o guilecava mo a wasea, na nomu koro ni vasu. Isa, na ka bibi sara ga ni vosoti au. Na noqu koro ni vasu, au vasu mai na koro vakaturaga ko Soso, Naceva i Kadavu, na wai ni sucu kei na oni. Qori sara ga, koya sara ga qori naba dua. Naba dua, ni vosoti au saka. Kua ni leqa, kua ni leqa, sa vaqo au. Isa, sa na wiri na veitalanoa qo e dua na vanua vaka e guilecava tiko. Ia, vinaka, vinaka vakalevu sara Ofa. Vakabula tiko vei iratou mai Igiladi, dou bula vinaka, Sikeli Serucebe, vinaka vakalevu na sema tiko mai Igiladi. Ra lelevu sara tiko qo i Merika ra sema tiko mai qo. Bula vinaka naita Taina kei Weka Emosi Mule. Vinaka vakalevu na vakarogo tiko mai. Naita Joji Qaranivalu, vinaka vakalevu na sema tiko mai Viti ena mataka ni siga nikua. Kila mai Viti qo, so sa ra lai tutuvi sara tiko ga, baleta ni sa veimama tiko ni 3 ena mataka lailai ni siga Tusiti. Au marautaka ni so era yadra tiko qo, ra sarasara tiko mai. Vinaka vakalevu na veitokoni mai na neirau veitalanoa vata kei Ofa. Vinaka vakalevu sara Ofa na nomu sa wasea mai ya na vanua o susu mai kina, na nomu vuli. Au raica tale tiko ga na nomu porokaramu ni Noqu Vuravura Lailai. E rogo tiko kina na domo i nomu nau, e. Rawa ni vakamacalataka mada ga mai vakalekaleka na bibi ni noda dau nanumi ira, o ira na noda nau, o ira na noda tua, na liga ni veisusu vei keda. Vinaka, Doctor T. O ira na noda qase, o ira na noda nau, noda tua, ira na noda itubutubu, ira era tu vei ira na vuku, na yalomatua, baleta ni ira sa bulataka oti mai na bula kei vuravura. Dau tukuna voli vei au na turaga na tamaqu, i Ofa, o iko sa qai lako tiko yani, o keimami sa lesu tale tiko yani qo. Ka vakaibalebale-taka tiko o koya. Na ka au sa qai via cakava yani, e sa cakava oti o koya. Ka koya dau soli vakasala vei au ena veika au dau cakava. Vakabibi o noqu nau. Au dau vakabibitaka, au dau wasea vakalevu vei ira era dau vakarorogo mai, meda dau kabiti ira na noda qase, meda vuli ena veika era kila, baleta ni ra sa cakava oti na veika keda qai via cakava tiko yani. Ka bibi na veika era kila me drodro, me kua ni tiko ga vei ira, me ra wasea, meda kila tale ga o keda, me kua ni yali na veika era dau wasea voli vei keda, me vaka na itovo, na vasaqa, kei na veika yaga tale eso ena rawa ni vukei keda ena noda bula mai muri. Vinaka, vinaka vakalevu sara Ofa, ena nomu wasea mai ya, e dua na ka eda rawa ni veivakananumi kina ena siga nikua, vei keda na itubutubu, kevaka se bula tiko na nomuni itubutubu, me ra sema tiko vakalevu vei ira na luveda. Na kena wasei tiko mai na itukutuku makawa, na itovo, qo na nona porokaramu o Ofa sa cakava tiko kei na wasei ni vakasaqari ni kakana. E marautaki ni katoni ena retio yaloyalo, se na veika livaliva, me rawa ni maroroi tu. Na gauna o via vasaqa purini kina, se o via vasaqa topoi, o sa na gole ga ena nona taqa ni veva o Ofa, sa tiko mai kina na icakacaka ni topoi se na purini, e. Ia, na nona purini o Ofa sa da raica ga sa da via kana ga. Ia, se da bera mada ni da veitalanoataka na purini se na vasaqa, au na lesu tale mada i muri Ofa, e. Na nomu sa lai vuli Suva Grammar, ena tadrua ni vuli Suva Grammar kei Varanise, na cava e o cakava i loma ya, dua na vanua o gole kina mo lai vuli kina, se o cakacaka, ni se bera ni o gole mai tai? Vinaka Doctor T. Mai Suva Grammar, o turaga na watiqu a gole mai Varanise me mai, ni sa lako mai na veikacivi ni qito raka. Ka gole mai o koya, o yau tomana sara na noqu vuli ki na School of Foundation ina University ni Pasifika ni Ceva. Mai na School of Foundation, au lai tara na, au lai curu na Social Science, Foundation Social Science. Kau lai tara na, au lai vulica na politics, au lai tara na lesoni ni politics, ni history, sociology, geography, English, ka valailai na maths kei na language. Mai na School of Foundation, au taura dua na yabaki meu vaqara ilavo. Na turaga na tamaqu e dau vabibitaka vei keitou vaveitacini me keitou kua ni dau bula vararavi, me keitou dui rawati keitou vaka keitou. Kau mani nanuma meu vaqara cakacaka, meu cakacaka. Kau mani lai tekivu cakacaka sara ena dua na kabani ni noqu na, ena dua na bausa i Edinburgh Drive, ena roundabout e toka kina dua na bausa. Au dau lai talo waiwai tiko ena noqu vaqara silini ga me saumi na noqu curucuru. Mai na vatalo waiwai, au lai gole sara lai cakacaka ena dua na kabani ni kesakesa, na yacadratou na Waqani Art Creative Designs. Mai na Waqani Art Creative Designs, au lai cakacaka sara kina Mind Pearl i Valelevu. Mai Mind Pearl, au lai cakacaka sara kina dua na vale ni gunu e voleka USP, na yacana ko Fire and Ice Bar and Restaurant. Na veivanua kece qo, Doctor T, au raica tu ga kina na nona veivakarautaki na Kalou ena noqu bula. Au vulica kina e levu na ka. Mai na vanua ni talo waiwai, au lai vulica kina e ka na meu kakua ni dau rere na vosa vei ira na tamata, tabu yani. Meu vakayagataka na vosa matau baleta ni duidui, ni levu na duidui tamata era dau lako yani lai vatalo, tabu yani, tamata tabu yani, era dau gole yani ena bausa mera lai talo waiwai, kau lai vulica e ka na vakayagataka na vosa matau. Mai na bausa, ena vanua ni kesakesa, au lai vulica na bula ni tuvaka, na matau, na bula matau, me dau tuvana vavinaka na noqu bula. Mai ka au lai vulica i Mind Pearl na bula ni bibi ni gauna, vakayagataki vakavuku na gauna. Kei na bula, kei na noqu gole i Fire and Ice, au lai vulica na vale ni gunu, na vanua era dau lai vaqara vacegu kina, kua ni marau kina o ira na tamata tabu yani. Kau vavinavinaka niu susu mai ena vuvale lotu, au lai dau wasei Jisu vei ira ena loma ni vale ni gunu. Qai so vei ira era dau lesu tale mai, era dau mai vavinavinaka ena veika dau wasei vei ira. Au raica tiko ga na nona veivakarautaki na Kalou ena noqu bula. Ka mani vukei au tale ga meu lai cakava sara na, saga na noqu degree. Ia ka ni rarawa au sega ni vaotia baleta ni sa yaco na COVID, ka keimami sa vacegui, ka mani leqa tale ga kina na icurucuru. Ia au vavinavinaka tiko ga vua na Kalou na nona veivakarautaki ena noqu bula. E, sa vinaka, vinaka vakalevu. Marautaka nomu wasea mai ya, na veivanua o gole kina vakacakacaka, na nomu saga mo rawata na nomu bula, mo saga mo rawa ilavo, kau marautaka ni vanua kece o gole kina ena nomu tabana ni cakacaka, e so beka era na rairai vaka ra beca beka, e? Io. O koya dau vatau waiwai tu ga, e? Se o koya cakacaka tu ga vei na ba. Ia, na nomu wasea mai qo, au raica ni veivanua kece o biu kina, e tiko so na ka o vulica kina, e? Au marautaka sara na nomu tukuna mai na bausa qori, au vakasamataka sara, isa, da sega beka ni kila de so vei keimami na vakarorogo tiko qo, keimami a donumaki kemuni. Na nomu tiko mai na bausa ya, o ni vatoa benisini. Vei kemuni na vakarorogo tiko, kevaka o ni a raici Ofa, ni biuta mai vei na chat. Vaka vei au na matadredredre mai matokana qo, na levu vei keda na via lako tiko ga vei na bausa ya me lai tawa tiko ga kina na waiwai. Totoka vakaoti Ofa. Dua tale ga na ka au vakasamataka nomu vakamacalataka tiko na bausa, na customer service ko ni tukuna tiko mai ya, e? Nomu vakayagataka na vosa matau, mo kakua ni rere. But dua na ka na levu ni veimataqali tamata o ni raici kea. Io saka. E ca, da vakaitutu i cake sara, tini sara vei ira na dau cawiri tu ga i taoni. Da kila, e vukei au meu veimaliwai with the different types of people. Right. And you can be able to adapt, e? Yes, ma'am. To any situation, e? Totoka sara ga. Isa, vinaka. Vinaka vakalevu sara Ofa, na nomu wasea mai na nomu vuli kei na nomu sasaga. Ia, vakacava, se tiko ga nomu rai mo na vaotia nomu vuli ena dua na gauna? Io saka. E tu na noqu tatadra, ia au vakabauta ena dua na gauna ena rawa. Ia, Doctor T, na lesoni au tara ena noqu degree, a sega ni lesoni au a via cakava. Baleta ni sega ni caka na lesoni au via cakava ena University ni Pasifika, ena University ni Ceva ni Pasifika. O yau a via vuli anthropology studies. Ia qai sega ni offer-taki, kau mani cakava ga e dua na, kau mani cakava ga na lesoni. Ena rawa ni, au kila ena rawa ni vukei au meu dua na noqu cakacaka ni na grad. Oh, e totoka sara ga. Oi, raica. Ia, au marautaka mada ga na digidigi ni lesoni o digitaka ya. Ke toso tiko nomu vuli, na lesoni kece ya, e semasema yani e lai tini vei na anthropology. Ia, kena ibalebale na digidigi, ia, na digidigi ni lesoni kece ya, na geography, na history, sociology, kece kece ya, ni lai combine-taki vata, it equals to anthro. So, kena ibalebale kevaka o via taura so na lesoni online, but e levu na university na gauna qo, they offering classes online. Ni ko sa tiko qori mai Varanise, e levu na vei university e rawa ni ra enroll-taka nodra gonevuli online. So you can still finish your degree online. Ia saka. Ia, so kena ibalebale na veilesoni kece ya, o sa biuta mai, e sega beka ni ra kaya beka e sega ni lusi, e. It's there, it can be credited vei na nomu program. Yeah. But that's something we can talk about on the side. Yeah. Okay. E? Vinaka, ia, vakavinavinaka kina vakalevu. Ia, na ka au raica tiko na nomu porokaramu kece o cakava tiko vei na noqu vuravura lailai. E sema sara tiko ga vei na ka o taleitaka na anthropology. Raica? Nomu wasea tiko mai ya, ia, wasea tiko mai ya na itovo vakaviti, na veika eda kilai tani kina na iTaukei, e sema vinaka sara tiko ga. So you actually practicing anthropology in real life. So there you go, e? Vinaka, vinaka vakalevu sara, Ofa. Ia, me baleta na nomudou sa qai gole i Varanise. Ni sa liu mai o nomudou ta, o sa qai muri mai. Na gauna cava mada o sa gole mai kina i Rope? Vinaka, Doctor T. O keirau a vakamau ena yabaki 2019, ena vula i Nuqa Lailai. Dina. Na vula i Sevu ena yabaki 2022, o keirau qai gole vata mai Varanise. Oti na neirau vakamau. Sa. Sa keirau tiko voli ke, sucu na luvei keirau o Lola. E, sa totoka sara ga, e, kena ibalebale me sa 2029 qo me sa na yabaki 10, e? Na nomudou tiko mai keri. Dina. E, sa vakacava na bula mai Varanise? Ni veidutaitaki vata kei na nomu, na vanua o susu mai kina mai Viti. Na cava so na ka vou o lai raica e Varanise? Na ka vou au mai raica ke na nodra vakabibitaka na matavuvale, na bula vakamatavuvale, kei na nodra dau vakabibi ena noda dau gole ena valenibula, eda dau raici rau ruarua na itubutubu ni ra dau veikau vata kei ira na tina ni gone, o tama kei tina rau tiko vata. E dua na ka au sega ni dau raica vakalevu mai Viti, e. Dua tale na ka, na kakana, era kana tu ga valalai. Ia era kana talanoa, ia era sega tu ni vakila na sinai ni ketedra. Era sinai totolo, waseti au, era dau sinai totolo, ka vulica na kana vakamalua e bibi ena noda bula tabu yani na tamata. Sega ni vaka i keda mai Viti, eda dau tawa na vakalevu na kakana ena veleti, da qai dau lako tale vakatolu vava na serve. Ka dau vakavuna, ira tale ga dau vakabibitaka na nodra tiko bulabula. Ira na dua na ka au kidacalataka na meu mai raica ke, Doctor T. O ira na bui ni gone, ira na bui ni gone era vodo basikeli. Au qai mai tukuna tiko vei turaga na watiqu. Ei, na bui ni gone qo e vodo basikeli tu e yabaki vica? Qai dau talanoataka o koya, e, qori yabaki 80, e Viti tu ga. Au qai dau kaya vaqo vua, 80 qori mai Viti, o keda sa davo tu ga na noda. E na bibi na nodra vakabibitaka na tiko bulabula ena veisiga. Levu na ka au vulica, Doctor T, na kakana, na matavuvale, kei na vosa, era dau vakabibitaka na nodra vosa. Vaka mai Viti, keda sa lako vata ga na vosa vavalagi, na vosa vaviti. I Varanise, ira vosataka ga na nodra vosa. Kevaka keda vosa yani vakavavalagi vei ira, ira sega sara ni via vosa vei keda, na nodra sega ni via vosa mai vavalagi vei keda. E a ga so na ka mai raica i ke ka qoroya, au taleitaka vakalevu vei ira mada na kai Varanise. Totoka sara ga. Raica ya, e? Ra yabaki 80, era se vodo basikeli ga, sa duadua na ka levu, e? Vakaraitaka na nodra fiti, kei na nodra kauwaitaka na nodra bula, e? Vaka na ka au tukuna tiko. Totoka sara ga. Vinaka vakalevu Ofa na veivakauqeti na tikina ya, vata kei na nodra kana valalai. Kana valalai. Au sa na vuli sara ga kina valailai, ni sa na vanataka na veleti lailai. Totoka sara ga. Vinaka, vinaka vakalevu Ofa, na nomu wasea mai ya, e. Baleta niu rai tale tiko ga nomu vakasaqa. O vaqo, na kena kanakana vinaka ka e vakaraitaka tiko o Ofa. Ena veirosi e tolu beka noqu veleti. Vinaka, vinaka vakalevu sara Ofa, ia, daru sa na gole sara i ko ena nomu porokaramu na Noqu Vuravura Lailai. Tekivu mada vakacava? Vinaka, Doctor T. Na porokaramu ni Noqu Vuravura Lailai, i mada, o yau au dau caka yaloyalo tu ga baleta ga ni noqu hobby. Au sega ni dau biuta na recipe, au dau cakava sara tu ga me for my sanity, baleta niu tiko voli ga i vale. Yes. Ka e cava na gauna leqa kina e dua na turaga rogo levu, ko dau qito raka, qito i Varanise, a vacalaka i Varanise, a leqa i Varanise. Ka mai vavuna na noqu mai vakasamataka yani na noda bula, noda veibula ni mataka, keda sega kila tu na tiki ni siga ena veikacivi kina na Kalou. Kau mani nanuma meu tekivuna e dua na ka meu rawa ni biuta tu mai me nei luvequ gone yalewa. Kau mani nanuma sara meu tekivu cakava na vasaqa me biu tale ga kina na recipe ka me vakamacalataki vakamatailalai na veika me cakava kevaka ena via vasaqara e dua na ka ke na mani yali o yau ena dua na siga. Yes. Ka mani au vakasamataka tale ga e dua na yaca ka votu mai vei au na nodrau dau veikeve voli o noqu tua kei na taciqu, taciqu ko taravi au talei, na nodrau keveti koya voli e loma ni valenikuro, qai dau vakaraitaka vua na valenikuro, me qai dau kaya tu, talei, qo na nomu vuravura lailai. Na vanua cava iko na lako kina, se cava iko na cakava, nanuma tiko na valenikuro na nomu vuravura lailai. Kau mani tugana sara ki yaloqu, kau nanuma me mai vakatoka yaca kina ena noqu vatavata, baleta niu caka vasaqa. Qai na vanua valenikuro tale ga na vanua o yau taleitaka vakalevu na tu kina. Ke rawa niu cakava na kakana, qai valenikuro tale ga na vanua e tu kece kina na ka ena vuku e dua na tamata tabu yani, me tekivu na nona na siga vakayago. Ka solia vei koya na kaukauwa me lako curuma e dua na siga. Ya ga, Doctor T, na veika e vavure cake mai na vakasama ni noqu vuravura lailai. Totoka sara ga. Au marautaka ni o semata lesu tale ena nomu vuvale, vei na nomu tua. Au taleitaka kina ni vaka ni dau so ra vakatokara na nodra porokaramu e vakaibalebale. Ia qo sa qai rawa niu rogoca qo, na noqu tu rogoca tiko nomu biuta tiko mai na Noqu Vuravura Lailai. Au vaqo, qo sara ga dua na taro mo na tarogi Ofa kina. Baleta ni rogorogo matau, rogorogo vinaka vei au mada ga, e vaka e dua na yalo e tarai au ni kena, ni e vaka e umani vata ke, e umani keda kece. Ke o gone se o qase, na vosa qo Noqu Vuravura Lailai, e semati keda. E? Vinaka vakalevu Ofa na nomu nanuma lesu mo semata mai na bibi ni kena vakatokai na porokaramu qo, e? Ia, na gauna qo, au sa raica sa tiko dua na nomu droini, se na itaba, au sa vakayagataka tiko. Ni a droinitaka ga? Sega, Doctor T, au vakayagataka na mona livaliva, sa kilai tu na gauna qo na AI. Kau biuta ga na ka au vinakata me laurai ena noqu heading, vaka me taba ni Noqu Vuravura Lailai. Au biuta ga na ka au vinakata me cakava o AI, Ka biuta cake mai o AI na itaba koya. Ka kemuni na rawa ni raica e dua na gone yalewa tara tiko na sepuni, na niu e toka yasana vata kei na tekiteki. Au dau dara vakalevu na tekiteki ena noqu vasaqa, baleta ya vaka me noqu signature tu ni vasaqa. Oi, raica, totoka sara ga, na nomu sa tekivu vakayagataka mai na mona livaliva, da raica vei kemuni na tabagone, ni qai cabe cake tiko mai qo, na da rawa ni kaya beka na technology sa rawarawa, e. Io, saka. Sa, kena ibalebale na nomu veitaba tiko valenikuro ya, o sa valataka tiko ga nomu talevoni? Io, saka, Doctor T, au vakayagataka tiko ga noqu talevoni, e dua na tripod, au volia ga mai na AliExpress, e very affordable, e 5 ga na euro, kei dua na lamp ni wili vola, au vakayagataka voli me rawa ni vuna tu na rarama ni noqu veitaba. Me vaka ga au veitaba tu ena dua na professional camera. Oh, totoka sara ga. Kena ibalebale na imatai ni gauna o a caka itaba kina, o a cakava tiko ga me nomu kopi ga ni video, e? Sa toso tiko sa qai o biuta mai vei na social media. Au a, sega, a dua tu i liu na noqu page. Okay. Ia, au dau cakava tu ga vaka me vaka au wasea i liu, au cakava tu ga ka ni hobby. Nomu hobby. Hobby, io. Ka au mani nanuma, mani yaco gona na vakasama ni na noqu nanumi luvequ gone yalewa lailai. Kei na noqu cakava, na noqu qai lai bulia na noqu vurevure lailai. Me vatikitiki mai kei na noqu hobby. Right, right. A tekivu ena TikTok, a tekivu ena TikTok. Qai levu na feedback era tukuna mai o ira na era sarava, ra sa lai cakava sara na vasaqa. Au qai raica ni sa tubu, e sa levu na feedback. Au mani nanuma me sa toki vei na volamata, toki tale ga vei na Instagram. Baleta ni duidui na audience, e duidui na tamata tabu yani era sarasara. Kau na cakava tu ga ya, na noqu na veinanumi meu vukei ira era via kila tu na cakava eso na kakana era dau nanumi tinadra tu kina, se na nodra childhood food. Yes. Vavu vanananu lesu ena nodra gauna ni gone. Gone. Kau mani cakava kina na me sa toso na noqu vurevure lailai mai vei na TikTok, kei na volamata, na Instagram, kei na YouTube. Oi, totoka sara ga, raica. Ko sara ga na taro vei taro ga ni tarava, e? Na rabailevu ni nomu sa tosoya na noqu vurevure lailai, me vaka nomu tukuna tiko mai ya, e duidui na audience, e? Vakacava ena TikTok, mataqali taro vakacava se comments cava e dau lako mai vei ira na sarava? Na TikTok, e levu kina o keimami neimami taba, na TikTok no positive feedback. Taleitaka vakalevu na TikTok ni levu vei keimami, keimami sa veikilai tu ga vakai keimami na neimami taba. E levu era, ko ga na ka au wasea tiko, era via kila na cakava, era qai sega tu ni kila na cakava. Ka mani veivuke vakalevu na noqu vatavata. Ena Facebook, au raica na audience, o ira na qase vei keimami. O ira na tuakai keimami, na noda qase, noda itubutubu. Na Instagram, o ira na tokai loma, kei ira na gone vei au, ira gone vei au. See. O, raica ya na duidui platform, duidui taba yabaki, e? Io, saka. E duidui tale ga o ira era feedback mai, e? Io, saka. Totoka sara ga. Ia, na imatai ni gauna o via cakava kina, o a tekivuna ga na vakasaqa? Io, saka, au a tekivu ga ena vakasaqa. Ena noqu nanumi luvequ gone yalewa lailai ga. O, isa. Au kila sa na yalomatua Molola, sa na qai raica o koya, isa na program qo a tekivu ga na vukuqu. E? Io, saka. Isa, baleta ni se yabaki 2, e, se bera sa ni yalomatua. Vinaka vakalevu Ofa. Au kila na vuku i keimami kece na vakarorogo tiko nikua. Keimami marautaka vakalevu na veika o vakarautaka. Ni lelevu sara ga, vei au mada ga. Levu na gauna au dau sarasara kina. So na gauna levu tiko mada ga noqu dredre na vakasarava tiko na comments. Baleta so ya sa lai veibataka na recipe. Io, saka. Rawa ni wasea mada mai ko e dua ya ko ratou sa lai veibataka na recipe ni purini, e? E purini, e tini tu ga na purini, na purini ga e vavu vosa tiko ena volamata. Rawa ni wasea mada mai na cava e vavu vosaki kina na purini. Oi, na purini, Doctor T. Io, dau vabibitaka, meu dau biuta ena, vaka me noqu heading ni yaloyalo, my recipe, how I do my purini, me vamacala ni it's mine. Baleta ni sega ni dua na recipe donu, e sega ni dua na recipe cala, na vasaqa e ka ga ni nomu taleitaka na cakava. Ka mani levu vei ira na sarasara tiko mai era kaya, sega, na ni noqu na e vinaka cake, e cala, e cava, e sega ni dau biu kina na yaloka, e sa vaka tale na kana keke na kana purini qo. Au mani dau, i liu au dau reply, au dau via vaogai au ena nodra comment. Ka gauna qo au sa raica e bibi cake na noqu peace of mind. Kau mani dau delete beka ga, ke sega sa tini sara ga na block. So na gauna sa dau sarava ena nomu page, sa lako na veiba ni caka purini, sa au raica mai na nomu message. So qo sa levu na nodra veiba, au sa block taki ira. Io. But na bibi gona ya ko dau kaya tiko i Doctor T na energy, e. Au sega ni vinakata e dua na wrong, na bad energy na noqu vatavata me vavuvivale, rawa ni kauta tale mai so tale na yalo ca. Ka sara ga vinaka sara ga qori, keitou cakava mai Kadavu qori, block ga, block. Ia. Au kauta ga na mani ya mai vei na yasana nei Na. E, o ratou dau borisi ga mai Kadavu, ka ga na caka ya, e? Io. Io, so na gauna da dau vakasamataka Ofa, e? Vei ira na veiba tiko ya, vacava me ra bulia ga mai na nodra purini, ra qai vakaraitaka mai, e? Au cakava vaqo na noqu purini. Mai na noda mai veibataka wale tu, vakalusi gauna. Qori, sega ni dua na ka na kena yaga na noda veiba, kauta ga mai na vamosi yalo kei na vakasama sivia. A, dina sara, dina. O raica yani qo e dua na bolebole vei iko? Mai na nodra mai veiba tiko e so? Sega saka, au raica, baleta ni au raica ni levu vei ira e tiko na nodra opinion, e, na freedom of speech. Yes. Kau sega soti tale ni raica ni a bolebole, baleta ni tiko tale ga vei au na dodonu mo vakatikitikitaki ira. Kena ibalebale so vei ira ya sa ra na lai veivutuni beka. Au kila ni via oti beka vica na macawa era na qai tukituki tale mai na nomu katuba, Ofa. Io. Au nuitaka ni na dolava tale vei ira me ra curu tale yani. Io, ni kua ni leqa, vei kemuni na sega ni raica tiko noqu ivatavata. Dua na siga ko ni na qai raica tale. Isa, vinaka, vinaka vakalevu Ofa. Na yalo vinaka tiko, e, io, mada ga dua na yasana au raica, kevaka sa ra lai veibataka na recipe, sa dua na ka ya ga. E? Sa dua na ka sa yavala tiko nodra vakasama, me ra nanuma lesu tale beka na recipe ni tinadra, se na recipe ni nodra pu. Io, saka. O, totoka, totoka. Vinaka, vinaka vakalevu. Na cava tale mada so na bolebole o lako curuma na gauna o sa mai tekivu kina na Noqu Vuravura Lailai? Vinaka, Doctor T, na bolebole au mai raica i Varanise, na ka kece e bale tu vaVaranise, na vosa, na volavola, na ingredients, Doctor T, e vaVaranise tale tu ga. E so na gauna au na rawa ni volia mai e dua na set ni ingredients, au mai cakava e dua na kakana, au na qai cakava vaqo e cala tu. So, e vaka me noqu trial and error. And au na rawa ni vakatovotovotaka varua, vatolu. Sa donu, au sa na qai dau caka noqu video shooting. Me donu tale ga na noqu vola na measurement. Baleta au sega ni via vakacalai dua ena ka era na lai cakava baleta ni saumi tiko na kakana keda volia tiko mai na store. So ya dua na ibolebole na language barrier kei na noqu sasaga meu volia donu mai na ingredient. Ya tale ga na vuna, Doctor T, au dau cakava kina vaqo noqu video, au dau vakaraitaka na ka au dau vakayagataka sa bera niu sau vakaraica loma. Me vukei ira na Me vei kei ira na marama ni Viti era tiko qo i Varanise, de na ira na via lai tovolea tale ga. Ka ya na vuna au dau vakaraitaka kina na noqu, na veika au dau volia mai, sa bera niu vakayagataka meu cakava e dua na, sa bera niu vasaqa se vavavi. E, sa totoka sara ga. Vinaka vakalevu na veinanumi. Au dau taleitaka sara ga na nomu biuta mai na vaka so na nomu, na isalowaki ni kakana, e? Au qai dau biuta mai vaqo, me da wilika, e? Ia ko sara ga na ka au dau rai toka, e? Na ka qo e volai tiko vaVaranise. Varanise. Dina, dina. Ia, na taro tarava, kemuni sa vulica tiko na vosa vaVaranise? Au vuli tu ga ena app, au vaka kei na YouTube, au waraka tu ga na gauna me sa lai vuli na noqu gone yalewa mo qai lai tauri kalasi. Ena neimami dau kaya cava tiko ena mairie, vaka me town council tu. Right. Io, dua na ka vaya. Right. O, totoka sara ga qori, sa dua na tekivu levu qori. E? Ni sa vagataka tiko na app vata kei na YouTube, e? Sa na tiko kina so na lesoni lalai. Totoka sara ga. Vakacavilewa, sa tekivu, e vosa tiko ga vakaviti e vale o Lola? O Lola, gauna qo keirau vosa tiko ga vakaviti, vosa tiko ga vavalagi. But keirau kila ni na lai tekivu vuli, e sa na vosa tu ga vaVaranise. O turaga na watiqu e dau vosa vaviti vei koya, o yau dau vosa vavalagi vei koya, mo koya kila ruarua tiko na vosa, e. Baleta ni keda na sigi tiko wale tiko ga i Varanise, keda na biubiu tu i Varanise tale e dua na gauna. E, sa vinaka vakalevu na nomu rai vayawa, e. Au kila ni na o ira na gone, nodra mona e vaka sara ga na sponge, e. E totolo sara ga na nodra tobotobo. Vinaka sara ga qori, sa tauyavu vinaka yani vale na vaviti, vavalagi, qai lako yani koronivuli, sa na cameme, e? Na cameme sara ga vakavaranise, totoka sara ga. Au kila ni ra na vakarorogo tale tiko ga mai qo so na vuvale iTaukei era sa tiko mai Varanise, da marautaka, o ira na veiwekani era dau veitokoni tiko mai na noqu a gade e dua na gauna ya, keitou lai sota kei iratou o Sisa, koya mai Bole, na ratou keitou mai sota sara i Varanise, au a tiko i, sorry, Parisi, au a tiko na museum, na Quai Branly Museum. Rau mani vodo basi sobu mai, keitou mai sota, keitou mai vakayakavi, siga tarava rau sa qai lesu cake tale. Ia, au vakavinavinaka na veikauwaitaki, e. Vakauasivi tale ga na vosa. Ulutaga tale tiko ga ni neitou veitalanoa na bibi ni nodratou kila na vosa vaVaranise na gone, ni ra sa sucu sa ra tu tale ga mai keri, e. Totoka dina, totoka. Ia, vakacava e so na veika vinaka o sa mai raica tiko qo, Ofa, ena noqu vuravura lailai? Vinaka toka tiko na noqu vuravura lailai, na kena vinaka, na kila ga o ira na sarasara tiko mai. Na veika au wasea, na vasaqa, na itovo. Na itovo mada, Doctor T, na noqu vavulici na itovo, au vosa tiko ga vavalagi. Baleta na noqu nanumi ira na gone, ira tu i valagi, vakatale kina ira na tabagone na gauna qo, o ira sa ra vosa tu ga vavalagi, ka kevaka au vosa vakaviti, e levu vei ira era na sega ni taura rawa sara na veika au saga tiko meu cakava, meu vavulici ira. Ka ya gona na vuna au dau vosa tiko kina vavalagi. E levu era sa dau tukuna mai na nodra vavinakataka na noqu veivavulici tiko na itovo, e vaka e veivadrati tale na loma ni nodra dui matavuvale. O ira mada ga na vulagi era tarava na veika au wasea tiko ena yaloyalo baleta na itovo, era kaya ni ra sa lai vakatovotovotaka sara tiko ena veivanua era sa lako kina ena noda veikoro vakaitaukei, era dau lai muria na veika au wasea. Ka au raica ni sa drodro na vavuvuli ni noqu nau, e. Marau sara ga vakalevu ni sa sega ni tiko ga vei au, sa sega ni baleti au kei na noqu matavuvale. E sa drodro na vavuvuli, sa ra kila e lewe levu era dau sarasara mai. Ka e marau vakalevu na yaloqu niu kila niu sa veivuke tiko ena dua na sala. Se vinaka, vinaka vakalevu sara, Ofa. Niu raica ni tiko na nomu program ni vakasaqa, ena vula i Balolo Lailai sa raica sa lade ena itovo, e. Dua na tikina au marautaka sara ga vakalevu, au via vakavinavinaka kina ka o ni sa vakamacalataka mai ya. Vakacava ira na itabagone, e so era tukutuku lesu tale mai ena so na veika era vulica? Io saka. O ira na tabagone, vaka keimami na neimami taba vata kei ira na gone vakalailai vei au. Ko ira era susu voli vanua tani, e, i valagi, ka ra kaya ni era sega ni kila na ka ya ni tabu, ni ka na tara na uluda e tabu. Era sega ni kila na cava na inaki e cava e tabu kina na tara ni, na cava e tabu kina na tara na ulu ni dua na tamata tabu yani. Era sega ni kila na, ni tabu na curu ena mata ni curu tu ga ni vakaveitalia ena katuba ni dua na vale o ni lako kina. Ka o na vatilou, na tara e dua na ka, o qai obo, ka vatilou ni ko tara e dua na ka i cake. Era sega sara tu ga ni kila. Ni ra qai raica ya, era qai lai vulica, era vulica, sa ra kerea me levu tiko ga yani na yaloyalo me ni veivakavulici, me ra vakavulica vei ira na luvedra. Kau vakavinavinaka vakalevu na feedback e lako tiko ga mai. Ka vakavuna meu cakava tiko ga kina na yaloyalo niu kila ni yaga tiko. Isa. Totoka sara ga, au marautaka sara ga vakalevu, Ofa, na nodra sa tekivu tukutuku lesu mai. Se bera ni daru live, o ni a wasea tiko na nomu wasea e dua na vosa. Rawa ni wasea tale ga vei keda vaka na iko vata kei na kemuni. Rawa ni wasea mada na bibi ni duidui ni vosa qo. Vinaka Doctor T. Na iko kei na kemuni. O yau vulica na vosa qo ena noqu cakacaka mai na Bauza. Na iko keda vakayagataka ga vei keda, vaka keimami va nomu icaba, nomu itokani voleka. Na kemuni e vakayagataki vei dua o ni rokova, me vaka i keitou i vale, keitou dau vakemunitaki rau na neitou itubutubu. Kemuni, vaka me vakatovotovotaki, me rawa ni matau ni kemuni, keimami raica e dua e qase vei keimami, e vaka me keimami sa kila ga, o kemuni, qo au cavuta na vosa vei kemuni, vei dua ko e qase vei keda se dua keda rokova, me vaka na qase ni vuli, noda itubutubu. Ya ga e so na example au rawa ni solia, Doctor T. Io, vinaka sara ga, au marautaka nomu wasea mai ya, e. Baleta ni levu vei keda da vaka sa yali tiko yani na bibi ni vosa vaya. So da qai sotava beka e dua e qase cake vei keda se dodonu meda rokova, da sa sega ni vakayagataka na kemuni, e. Io, saka. Vei ira mada ga na qase ni vuli, vei neitou gauna o keitou, Ofa. Ni qai ni taubale mai o qase ni vuli vei na varada ni koronivuli, keimami vagalala kece. E? Io. Na ka keitou se donuya mai. Vagalala kece na tamata ni taubale tiko mai o qase ni vuli. Ia, o sega mada ni kila na gauna qo. O qase ni vuli beka na vaqara ga na vanua e lako kina. E? O qase ni vuli sa tautauvata tu ga kei gone vuli. Ia, raica, sa dua tale ga na ka eda vulica, e? Io, saka. Kevaka sa yali na vosa na kemuni, kena ibalebale na itovo ko e vakaraitaka na vakarokoroko, sa na qai yali sara. Yali sara. Io, saka. E, na rau ya rau sema vata tiko, e, na vosa vata kei na noda imoimoi. O rau qo me rau lako vata tiko, e, ni tukuna na kemuni, lako vata tiko kei na ka eda vakaraitaka. Totoka, vinaka vakalevu sara, Ofa, na nomu sa cakava tiko mai qo na ulutaga ni tovo. O na tomana tiko ga? Io saka, na tomani tiko ga, gauna qo sa bera niu dau biuta cake e dua na yaloyalo, au na taro. E donu qo, meu taro i vale, se au tarogi dua noqu pu, se meu vakamatatataka na noqu vakamacala. Baleta au sega ni via vakacalai dua. Isa. E, totoka sara ga. Sega, au marautaka sara ga na nomu sema tale tiko i vale. Vei kemuni na sema tiko mai nikua, kevaka o ni se bera ni o vakamuria na nona page o Ofa, qo na nona page ena Facebook. Ni vaqarai koya tale ga na YouTube, vata kei na Instagram, kei na TikTok qo, toka qo na nona itaba. Noqu vuravura lailai, dou qadara toka na isala ni vavavi. Vaka sara toka ga dua na marama ni Ono na kena irairai. Toka. E, eda musa vinaka toka, qo, Qo na nona page. Ni follow taka na nona page. Vakauasivi na veivideo e wasea tiko mai na video ni vakasaqa, vavavi, vaka tale ga kina na video me baleta na itovo. Totoka sara ga i Ofa, e. Ia, ni tiko na ulutaga ni vakasaqa kei na itovo, e dua tale so tale na ulutaga o nanuma tiko mo na cakava ena gauna sa tiko e matamu qo? Naka Doctor T, na ulutaga tale eso, au dau volavola, na levu ni ka au dau vakanananutaka tu, au qai dau biuta ga ena volamata meu wasea na veika au nanuma, me rawa ni vakavure vakasama tu vei keda, me vaka dua noqu vatawabita cake e liu, baleta na dau vavarau, na bibi ni vavarau ena ka ni soqo. E a dua na ka au dau vakananuma tu, kau sa mani biuta cake ena vatavata ni noqu vuravura lailai. Vaka au dau biuta tu na my thoughts. Isa. Totoka sara ga, au vakavinavinaka Ofa ni vaka e rabailevu tiko na nomu rai, e? Ni veika kece o cakava, au vakananuma tale na vosavosa eda dau kila tu na motto, school motto, mai Adi Cakobau School, e? Leave the world better than you found it. Yes, absolutely. And you living that. E? And you living that. Wasea mada mai na itaba totoka oqo, au sa taleitaka dina. Vinaka Doctor T. Qori, na itaba qori Doctor T, na nodratou sa qai sota ena imatai ni gauna, o rau noqu itubutubu kei na luvequ gone yalewa. Wele. E taura e 2 na yabaki na neitou vavarau voli mai me yaco na siga koya. Isa, vacava mada ga na nodrau marau rau na nomu qase? Io, rau marau sara ga vakalevu. Na nodratou sota Doctor T, e vaka ga o ratou se tu, o ratou se veikilai makawa tu. Kei na nona kilai rau vinaka o Lola. Na nodrau kilai rau vavinaka noqu itubutubu o Lola. Siga talei dina vei keitou na siga keitou a sota kina. Au vakavinavinaka tiko ga vei na matavuvale nei ratou na turaga na watiqu. Na noqu nei, na tinai watiqu, na marama dau vavarau, ka vulica tale ga vei koya na bibi ni vavarau. Ka nona vavarau gona ko keitou mai rawata kina vavinaka na soqo oqo. Isa, totoka vakaoti, e. Au marautaka vakalevu, Ofa, na nomu wasea mai na itaba oqo, e taba, e rairai bibi dina. Baleta eda rai tale ga na loloma. Au sarava toka oqo na kumi toka e ubi iratou toka oqo, e. Da qai raica kina oqo na bibi ni noda itovo, e nona kalougata tale ga o Lola, ni se raici rau na qase ni rau se bula. Ia saka. Isa. Qo na yabaki tiko ga qo, Ofa? Ia saka, na vula, na yabaki tiko ga qo. Isa. Totoka sara ga, au marautaka sara ga na ulutaga qo na nomu tukuna tiko mai na bibi ni vakavakarau, e. Raica mada ga qo na post qo, e 128 na comments. E? Oi. Na levu ni tamata, raica qo. Vata kei na kena wasei vaka 541. E? E vakaraitaka sara ga qo, Ofa, na bibi ni taba o biuta mai qo, ena tara e levu na bula, tabu saka yani. Io, na bibi ni vakavakarau. E? E dina sara ga na ka o tukuna, Ofa, e levu ra dau vaka ra vuturi, e? Io saka. Era vuturitaka na soqo. E sega ni ra vuturi kevaka ra vakavakarau, se vakacava? Io saka. Dina sara ga i Doctor T. Io, kevaka da vakavakarau, ena sega ni o na, meda vuturi tiko, e, meda na ka, na ka sara ga qo, Ofa, au vakasamataka ni a cavuta noqu na, au gone taudua vei keitou. Au sa dau raici vei noqu na, o na, se bera ni dua na soqo lako mai, ko sa tali tu. Na veibe sa tu ga i loma ni vale. Io. Dina. Mo na qai lako mai kina na soqo, o na sega tale ni qai cumu a qara me vaqaqara. Na ibe sa kau tiko o koya, io. Na ibe qo sa kau. O koya dau kilai tiko na neitou itikotiko mai Colo-i-Suva. I Ofa, o koya dua na marama e dau lako dua na soqo, ena vakaligaliga ibe. O, isa. Na nona kila na vinaka ni bula ni vakavakarau, e? Bula ni vakavakarau. Bula ni vakavakarau. Au dau raica so na marama sa voleka mai na soqo ra sa qai, ai, tou sa tau soli ga me dua ga na neitou silini. Me tau na neitou waqa ni vola, me nodatou cau. Au sa dau rogoca toka ya, au sa dau vakasamataka sara, isa noqu na. Na taba yabaki ya, sa duatani sara vei keda na gauna oqo, e? Ia saka. Matai au sa qai dau cakava na gauna se bula tiko kina na turaga tamaqu, se vo tiko beka e lima na yabaki me qai vakacegu, au sa kaya tiko vei ratou na tuakaqu, tou vakavakarau tiko. O sa na vakacegu. Qai vaka eratou dau wele tiko ratou na qase vei au, e? Ia. Sa toso tiko ga, au sa qai dau tukuna. Au sa vakauta yani qo dua na sede me biuta tani tiko so na ibe. Au sa vakauta yani qo so na sede me tou soli. Au ga au sa qai dau uqeti iratou tiko, e. Na gauna sa qai vakacegu kina o noqu ta, na neitou iyau sa vakarau tu. Sa tu rawa tu. Sa tu rawa tu. Dua na ivakaraitaki ni na bula ni vakavakarau. Bula ni vakavakarau, io. Io. Dina sara ga, Doctor T. Io, vakavinavinaka vakalevu Ofa na nomu wasea tiko vei keimami na veika oqo. E dina ni o gone sara vei keimami. Sa ra vakaio tiko mai qo, sa ra dau wasea, sa ra vakatovotovotataka tiko na nomu recipe. Dou bula mai Jamaica, noqu yaca. Kere me vavisara so na bani me laurai mai. Vavi na purini. Vavi na purini, na purini mai, na purini mai Soso, mai Naceva. Vinaka, vinaka vakalevu sara noqu lewa. Ia, toso tiko ga na nodaru veitalanoa me baleta na kena vakailavotaki na program. Au kila ni tiko na bulukau ni subscribe. E dua na ka o vakauqeta me caka na subscription vei na nomu program, Ofa? Vinaka, Doctor T. Na noqu vurevure lailai, au cakava sara tu ga baleta niu via cakava, na noqu veinanumi, baleta tale ga ni e noqu passion. Au taleitaka na ka au cakava tiko. E sega soti sara ni bibi vei au ke ra subscribe. Ka ga e bibi vei au me ra sarava, ra vulica, ra lai bulataka na veika au wasea tiko ena ivolamata kei na veivatavata eso tale. Au biuta tiko kina na iyaloyalo kei na veika au dau vola. Ia kevaka era via subscribe, me veivuke tu ga ena kena torocaketaki na noqu ka ni caka iyaloyalo, e vakatau sara tu ga vei kemuni, au sega ni tarovi kemuni, au via tukuna tu ga vei kemuni ni au cakava sara tu ga qo, because I love it, I like doing it. Sa totoka, raica ya, ko sa cavuta sara tu ga me vakaono ya. E? She has the passion and she has the love for it. Vei kemuni na sarasara tiko, kerekere, da gole kece da lai subscribe ena nona channel, ke rawa ni da subscribe ena YouTube channel, tiko tale ga kina na subscription ni, cava tale, na Instagram, ni follow, Instagram, TikTok, TikTok. Vata kei na Facebook. Vakacava na YouTube, sa vica tiko na nomu subscribers na gauna oqo? Sa 20. Okay. So we'll make sure me se bera ni cava na yabaki qo, me sa tiko na 2000, se 10 beka na udolu, kerekere. Me da veiwaseitaka, io. Let's challenge that. Let's go on her YouTube channel and let's support Ofa, e? Sa tiko na nona YouTube channel, tiko na nona TikTok, tiko na nona Instagram, tiko na nona Facebook. Au sa wasea tiko na nona Facebook. She's already on 40K, 40,000. That's a huge amount of followers. Totoka vakaoti Ofa. Ke vakasamataka mada, vei keimami na 40,000 ya, me keimami subscribe yani. Sa dua na ka levu, me na veivuke me voli na nomu iyaya ni vakasaqa. Donu, dina sara ga, Doctor, iyaya ni vakasaqa kei na ka ni editing. Ia, ia sara ga, e? Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, kevaka tiko eso via sponsor vei Ofa, sponsor taka na nona iyaya ni veitaba, vinakati vakalevu na tripod, vinakati vakalevu na camera, vinakati vakalevu eso tale na telefoni, kevaka ni vinakata mo ni veivuke vei Ofa, kerekere, ni veitaratara vei koya na noqu vurevure lailai, ni solia kina na nomuni cau, me da veitokoni. Vua e dua na noda gone yalewa iTaukei, tiko mai Varanise, ia sa saga tiko ga o koya me wasea na veika me baleti keda na veika vakaviti. Totoka vakaoti Ofa, au marautaka vakalevu na daru mai veitalanoa nikua. Au na tovolea sara ga na macawa oqo me na saga mada dua na purini. Me na qai vakaraitaki yani na kena ibulibuli. Kila sa na rogoca tiko mai qo Lavo. Ni na rogoca ga qo Lavo, sa na kaya tiko mai o koya, na purini me caka, na purini. Doctor T, kua ga ni vakamuria na ivakamacala vakaIdia. Io, voleka sara me kalakuita na turaga ni Diga, e? Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara noqu lewa na mai talanoa tu vata kei au nikua. Ia, se bera ga ni cava ni daru veitalanoa nikua, cava mada na nomu ivakasala? Daru na wasea vakarua. Daru na gole mada vei ira na itabagone, oti ya daru sa na qai gole vei ira na marama. Ena bibi ni nomu wasea na veitukutuku vaka oqo vei ira. Naka Doctor T, vei ira na itabagone, na vakayagataki ni mona livaliva. Na mona livaliva e sega ni ka ca. Na noda vakayagataka ga ena rawa ni vavuna me ca na mona livaliva. Na vakayagataki ni mona livaliva, meda tara ga na ka vinaka, biuta tani na veika ca. Na ka vinaka sa vaka oya na veika keda rawa ni vulica me vukei keda ena noda veisiga ni vuli, ena vuli, ena sasaga me dola na noda dui bisinisi, ena noda, na gauna oqo ena mona livaliva sa lako tu na veimataqali quotes me vukei dua, me vatorocaketaka na bula nei dua, me cakavi koya me marau. Ka e so na ka vinaka baleta na mona livaliva. Keda rawa ni vulica mada ga kina na vosa, na vosa nei dua tale na vanua. Ka levu na veika vinaka baleta na mona livaliva. Na veika ca baleta na mona livaliva, kevaka o ni kila, e kauta mai na mosi ni ulu se na cudru, ya sa ca sara ga i ka na mona livaliva. Ni kakua ni valusia na nomuni gauna ena veika e sega na betena. Ena rawa ni vavuna na leqa ena loma ni matavuvale kei na nomu veisiga ena bula ni dua na tamata tabu yani. Ia na noqu vakasala beka ga, Doctor T, me baleta na mona livaliva kei na kena vakayagataki. Dina sara. Vakacava ira na marama? Ira na marama, kemuni na marama, au kila ni levu na nomuni taledi. E levu na taledi e tu qo e Viti. Ka kemuni vunitaka tiko ga, ka kemuni maroroi tiko ga. Na gauna oqo, sa gauna ni da veiwasei. Da veiwaseitaka na veika eda kila. Meda rawa ni tubu kina, meda rawa ni veilomani, da veiwaseitaka na ka eda kila. Kevaka o kila beka na vasaqara e dua na kakana, ni wasea mai ena mona livaliva. Kevaka tu na nomuni talevoni, tiko na internet, rawa kina internet, sa rawa sara o ni veiwasei. Kevaka o ni dau kila na tali, ni vakavulici keimami mai na gone na tali, baleta ni levu vei keimami, e keimami via kila tu na tali. Ka bibi meda veiwaseitaka na veika eda kila, meda tubu. Kevaka eda na maroroi tu ga vakai keda, eda na sega ni rawa ni toso. Ia beka na ka veiwasei vei ira na marama, Doctor T. Sa vaka na kena levu. Emeni, emeni, emeni. Wow. Totoka vakaoti. Au sa biuta tiko na noqu, na chat qo, sa biuta vei ira na itabagone, to use technology wisely. E? Da vakayagataka na noda, na mona livaliva, da vakayagataka vakavuku, e? Sa qai gole mai vei keda na marama, to share our talents. E levu vei keda na marama ra tiko qo ra matai sara na vaka na tukuna tiko mai ya, ra matai na talitali, ra matai na kesakesa, ra matai na culacula. E levu na ka e tu. Na gauna qo sa vakayagataki tale ga na mona livaliva, Ofa, and you can make money out of it too. E? Io, io saka. Io, rawa ni o culacula, sa rawa ni o volivolitaki ena mona livaliva. Noqu a tiko voli mai Namosi, Ofa, na vula sa, vula Okosita. Keitou cakacaka vata e vica na marama, era volitaki, era caka ota mai, na ota. Na ota, na rourou, na boro, na rokete, vata kei na moli. Ra kau mai, keitou volia vei ira, keitou sa qai kauta sobu mai Suva, sa qai mai volitaki i Suva. Na loma tiko ga ni dua na siga, e dua na vuvale eratou rawata tiko e 70 kei na 80 na dola. Dua na siga. E, da qai vakasamataka, na ilavo e tu. E? Io, saka. Yeah, but if we use technology wisely, keitou sa ratou gole ga, ratou lai caka sa ni ota mai, biu sara na itaba, biu vei na social media, ra lako mai na order, keitou deliver. Yeah. Yeah. A sara ga, e? Sa tiko dua na Uber mai Namosi. Totoka. E qo sa ubataki na ota vata kei na rourou, e? So, anything is possible, e? Anything is possible. Au marautaka sara ga na nomu mai veiwasei tu vata kei keimami, Ofa, and we are really enjoying all your videos. Iko biuta cake tiko, keimami marautaka na video ni vakasaqa, vavavi, vata kei na video tale ga e nomu sa biuta mai me baleta na itovo. Dina sara ga na ka o tukuna, e? Sa toso tiko na gauna, sa yali tiko yani, ia na ka iko cakava tiko, e vakananumi keda lesu tale tiko meda ka. Io. E? Ia. Ofa, se bera ga ni mai cava na nodaru veitalanoa, na solia tale qo na gauna vei iko kevaka e tiko beka eso ni via vakavinavinaka kina, vei ira na veitokoni tiko mai na porokaramu, vei iratou mai vale, au solia qo na gauna vei iko. Vinaka vakalevu, Doctor T. Au via taura na gauna vinaka oqo mo vakavinavinakataki ira noqu itubutubu. Taumada au via vakavinavinakataka na Kalou na nona biuti au ena veivanua e biuti au kina meu vulica mai kina e levu na ka. Ke sega ni au vakabauta na Kalou levu oqo, au beka sa na be very depressed. Ia, au via vakavinavinakataka na Kalou oqo na nona veivakarautaki ena noqu bula. Au via taura na gauna vinaka tale oqo mo vakavinavinakataki rau noqu itubutubu, na nodrau veisusu, na nodrau sega vakadua ni cegu na vosa, vakabibi vei noqu nau kei noqu tua. Au vakavinavinakataki rau, vei iratou ena nodratou veisusu. Kei ira kece era veivuke ena noqu susugi cake mai, niu se ka lailai me yacova mai na gauna oqo. Vinaka vakalevu vei kemuni kece na veivuke tu mai ena noqu susugi cake mai. I'm not who I am. I am who I am because of you all. Vei ira na lewe ni vatavata na noqu vuravura lailai. Vinaka vakalevu na dau sarasara tiko mai, na veitokoni. Vei kemuni na subscribers, vinaka vakalevu. Sa rawa ni voli qo eso na yaya me ka ni torocaketaki ni noqu veiqaravi ena caka yaloyalo. Vinaka vakalevu vei kemuni, kei na nomuni dau, kei na veika kemuni dau vakauta mai, me vakavinakataki na vatavata vinaka oqo na noqu vuravura lailai. Sa vaka na kena levu, Doctor T. Sa. Muduo, muduo, muduo vakalevu sara, Ofa, na nomu mai talanoa tu vata kei au na siga vinaka nikua. Lelevu sara ra vakavinavinaka tiko mai qo. Sa ra qai semasema tiko mai na nodaru veitalanoa, ratou sema sara tiko qo mai Jamaica, sema tiko mai Australia, mai Niusiladi, vei ratou mai Viti, mai Igiladi, vaka tale kina qo i Amerika, lelevu sara ra vakarorogo tiko mai. Dua ga noqu kerekere vei kemuni na sema tiko mai, ni vakamuria na nona program o Ofa, na Noqu Vuravura Lailai. Give her a follow and also please subscribe. Na nomuni subscription ena veivuke vakalevu. Na nona YouTube channel se 20 tiko ga na members, so to all the 20, thank you. Malo. Malo na vakamuri Ofa, ia sa biu tiko na, the challenge has been put there. Me December me sa 2000, se me sa tosotaki sara, eh? So that'll be really good because when you go over 1,000, you can start getting money as well, eh? You get paid for everything that you put up. So let's target that. And that'll be a wonderful ending for 2025. Me qai 2026, sa full swing ko Noqu Vuravura Lailai, eh? E, sa malo sara vakalevu Ofa na mai talanoa tu. Io, loloma sara vakalevu vei rau na nomu veitamani. Qai dua tale na gauna na qai veisureti tu yani. Sa donu vinaka, vinaka na veisureti, Doctor T, kei na veinanumi. Vinaka, moce toka mada. Moce. Vinaka. E, sa vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na vakarorogo tiko mai, sa mai cava ya na noda veitalanoa tiko vata kei Ofa. Da marau ni rawa ni mai talanoa tu vei keda, sa mai tini tale qo na talanoa ni purini. Vei kemuni na veivalataki purini tiko, me cegu na veivala. Kua ni veivalataki na recipe, veivalataki na lai vakasaqa purini, koya ga cake. Vinaka vakalevu sara Ofa Vuto Seuvou. Totoka vakaoti na nomu mai veiqaravi vei keda na siga vinaka nikua. Ia, vei kemuni na bera mai, so vei kemuni a calata na sere totoka Laga Taumada, ena kena tekivutaki na neirau mai veitalanoa kei Ofa, na sere totoka mai Ono. Ono i Lau, ena yasana vakaturaga o Lau. O Ofa e marama ni Matokana, vakabula tiko vei ira kece na veiwekani era sema tiko vakadraki Matokana. Qo na noda sere me na tinia na noda veitalanoa. Malie, malie, vinaka, vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai. Sa loloma tu yani, kevaka o ni via voli cassava flour, sa tiko qo na kena contact, ena volitaki tiko qo e Amerika kei Canada. Vakavinavinaka vei Christine Kin Maharaj mai Alberta mai Canada, sa tiko vua na cassava flour, era qaqa, era tea, era cavuta, era tasia, era qaqa tale ga mai na marama mai Viti. Sa mani vakau mai na flour qo, kevaka o ni vinakata eso, ni qai veitaratara mai. Au sa loloma tu yani, vinaka vakalevu vei Ofa, na nona sema mai ena siga nikua ena porokaramu ni Noqu Vurevure Lailai. Vinaka vakalevu, ni moce mada.